yonke ukuthi umasipala segijima ovala bonke abantu efana ngabayasiza obavala umasipala bavala umasipala Kuna nje khona case usisi lana uyini size and days dala 2 years back and then igama lakashitsha yakubona ngitayito sana mkhamba naye fika lapha yana kozifaka usana kahlala othini masipala sakho njengoba kundawo emva lokho solungisa kuthiwa wena unendlu hamba ayazi because abafiki ukuzona-attenda kusukela bona bezobheka isinto ikhansela lafika la kenza lutho uprima futhi naye babhala incwadi angazi kathiwa la babhala incwadi ukuthi siyathola indawo lana but still ithulekile khona so uma kunetha-ke nenza njani manje ayikho zoyenza namabhuku ukukhankasa eduze so iy'ngane zesikoleni aziyi because indawo yokugeza nisenayo indawo so manje ukuze into zenu zibe safe njengoba yifika nje kumele nihlezi nigadile kwekhona khona la ngaphambili ukugada ukuthi zingantshontshwa afuna amaphoyisa athi phakathi laphuma la amaphoyisa saya kuona bathumela amaphoyisa futhi basibiza ngamaphara futhi badlise enkulu imoto ethwala udodi lo bathi akuthathwe zonke lezi zinto lezi ziyotshingwa le ngoba kukhona amaphara la basikhiphela ngaphandle endlini qede basibiza ngamaphara qede basibizela amaphoyisa ukuthi thina siyimaphara ulandlord fethu ulandlord fethu ya masipala udodi nagoloza ezothatha lezi zinto zenu bezamafriji betshena ukuthi khona izamaphara eblock indawo ofika umuntu wathi hayi kwahlala abantu la bahamba yabo because bebehamba namaphoyisa bebecona mhlawumbe izamaphara basomphendini qede basibiza ngamaphara basikhipha endlini basibeke emgwaqo kodwa mfethu eSouth Africa mfethu umthetho wase-South Africa uyayivuma yini le nto leni kodwa mapha mfethu la ngaphakathi khona ngisho iphara khona ngisho ikwerekwere la ngaphakathi ikwerekwere elila ngapha mfethu ngowase-South Africa ngihleli ngaphansi ngimiswa yindlu eminyaka khona ikwerekwere la ehleli la ngaphakathi that's why no sibhalile wafuthi endlina indawo manje axaya manje maybe so njengoba nihleli la alikho ithemba enisanalo kwamanje ningathi kuthiwe ngosuku oluthile nje ngaphandle kokuthi ngomsombuluko nenkantolo ukusebenza njani ukuze bavotele i-ANC ngoba labadibona abantu abavoti laba wonke lamakwerekwe lama-Nigerian bonke lamafufufufi lawo bonke adala abawaswaswaswa ngibona laba bavotele i-ANC into abayishilo sebethe la ngaphakathi manje asibhlokhe amanzi singawasebenzisi amanzi singabe sisangena nje la yikho into ezofanele iqhamuke isize thina la ngisho i-extension engasi ithatha ugesi ulethi la ivaliwe na kuvalwe yonke nabantu abathile abazosisiza bese bathiwa bangabe beseza la otherwise mhlawumbe sebengathola ngisho inhlanhla hayi kunzima mfethu tshela ukuthi asithandi ukukhuluma zonke izinto ubani mfethu sifuna izinto zethu abantu badla izinto zethu kodwa baleka impilo yethu kwi-risk ukuze thina sisuke sihambe sishiye izinto zethu ekufanele basinikeze zona ngoba bona banamandla mfethu bona konke la uyakhona usizakali konke la uyakhona usizakali ngobani bona bagijima bayokhokha imali lapho wena unamali akithi bona bagijima bayokhokha imali uthi ushona lebo uyafika uyachiza segijima wakhokha imali umasipala nje mfethu ukhokha imali zonke indawo esiya kuzona ukhokha imali ngoba uyidle zonke izinto zafikayo ingake nemali ekhaya
banamalundu amakhulu engazi inkunzi zey'nkomo kanti lezi imali zethu. Amalundu amakhulu engathi inkomo ezodliwa ngokhisimusi kanti lezi imali zethu.